Değerli dinleyenler, şimdi de Safahat'ta Selma isimli şiiri okuyoruz. Bu şiir Akif'in kız kardeşinin çocuğu için yazılmış. Bu çocuk 4 yaşında vefat etmiş. Orijinalinden takip edelim. Bütün gün işte boğuştum, içim sıkıldı yeter. Yarın da aynı mezahimle uğraşıp duracak değil miyim? Bana öyleyse şimdilik ister fera içinde düşünmek, vücudu yormayarak. Hayat cengi maişet, cihansa marekedir. Zaman zaman bu sükunlar birer mütarekedir. Dedim zemine uzandım, fakat huzur o ne zor. Dakika sürmedi hatta benim bu yaslanmam. Bir eski komşu gelip, validen selam ediyor diyor ki, hasta ağırlaştı, durmasın akşam. Hemen bizim eve gelsin deyince davrandım, o aşiyanı perişana doğru yollandım. Sarıldı boynuma annem girince ben içeri, diyordu ağlayarak, görme Akif'im çocuğu, senin değil 7 kat ellerin yanar ciğeri, ölüm döşekleri üstünde görse yavrucuğu. Şükür bugün azıcık farklıdır diyorduk dün, o pembe pembe yanaklar kireç kesildi bugün. Filan hekim dediler, geldi baktı anlamadı. Hayır, filan daha bir anlayışlıdır dediler. Meğer yalan yere çıkmış o sersemin de adı. Bırak ki anlasalar var mı çare hiç? Ne gezer? Hekim ilaçları oğlum bütün tesellidir. İlaç yiyip iyi olmak o bir tecellidir. Kesildi kardeşin artık yemekten içmekten. Lakırdı dinlemiyor, kendini helak ediyor. O hastadan daha şayanı merhamet görsen, dedikçe, anne çocuktan ümidi kes, gidiyor. Telaş içinde kalıp büsbütün şaşırmadayım. Eğer yetişmese imdada, yok mu komşu hanım? Görünmüyor, hani hemşire nerededir, gelsin. Benim sözüm ne kadar olsa başkadır belki, biraz bulurdu teselli. Nasıl da söylersin? Lakırdı kâr edecek kim? Duyar mı hiç berik? Kolay bir iş mi? Senin anne olduğun var mı? Çocuk o halde iken anne sözden anlar mı? Bu hem kaçıncı felaket? 5. ya Rabbi. Tamam 5. seferdir ki kız ölüm görecek. Bu son ümidi de şayet giderse 4'ü gibi, zavallı kendini vaktinden evvel öldürecek. Çıkıp da gör hele bir kere şimdi Selma'yı. Ne hale koydu felek, git de bak o simayı. Sabahleyin dili baktım biraz ağırlaşıyor. Melil melil bakıyor şimdi bülbül evladım. Ne zalim illetimiş, bir çocukla uğraşıyor. O olmasaydı da ben keşke hasta olsaydım. Şikayet olmasın ama tahammülüm bitti. Günaha girmedeyim, durmuşum da bak şimdi. Ne manzaraydı ki bir kuş kadar uçan o melek, dururdu bir hareket, kol kanat kımıldamıyor. Gözünde nuri nazar titriyor, hemen sönecek. Dudakta natıka donmuş, kulak söz anlamıyor. Türap rengine girmiş cebini simini, ölüm merareti duydum öpünce leplerini. Başında annesi matem tecessüm etmiş de, kadın kıyafeti almış gibi durur mebhut.
yanında komşu kadınlar huruşa amade, eğer çi ortada dönmekte bir mehib sükut. Girince ben odadan, hepsi kalktılar ayağa. Kızıyla annesi mıhlıydılar fakat yatağa. Dedim, nedir bu senin yaptığın, düşünsene bir. Bırak şu hastayı artık biraz da kendisine. Ne çare, hükmü kader, akıbet zuhura gelir. Cenaze şekline girmekte böyle faide ne? Senin bu yaptığın Allah'a karşı isyandır. Asıl felakete sabreyleyenler insandır. Bu yolda başlayan avare bir talakatle devam edip gidiyordum ben içtihadımda. Ne oldu? Hastaya bir şey mi oldu? Anlamadım. O beht içindeki kızdan kemal-i şiddetle şu sayha koptu ki hala enini yadımda. Ne taş yüreklisiniz. Ah gitti evladım. Evet değerli dinleyenler. Şimdiki şiirimizin adı Merhum İbrahim Bey. Önünde bir açıklama var. O açıklamada deniliyor ki İbrahim Bey merhum ki veterinerlik alimlerindendir. Doğunun temiz toprağının yetiştirdiği seçkin bilgi ve erdem sahiplerinden biridir. Rahmetliyi yakından tanıyanlar, 4 sene önceki feci ölümünün millet için ne acı bir kayıp, hükümet için ne büyük bir utanç olduğunu kabulde tereddüt etmezler. Doğunun batının ilim ve fendeki güzelliklerini toplayıp hafızasına doldurmuş, bilgilerini muhakemesiyle, gördükleriyle hayret edilecek bir şekilde genişletmiş, doğunun her tarafını defalarca dolaşmış, batının en medeni ülkelerini görmüş, gezmiş, doğu dillerini edebiyatlarıyla birlikte bilir, Fransız, Rus dillerini hakkıyla öğrenmiş, bu büyük adam, yaratılıştan alçak gönüllülüğe aşık, şöhrete düşman olmasaydı, eminim ki eski idarenin o sabıkalı yöneticileri yüzünden gariplerin yattığı hastanelerde ölen böyle derin bilgi sahibi bir alimi tanımak için okuyucular benim gibi bir acizin kılavuzluğuna muhtaç kalmazlar. Evet, bugünkü Türkçe'ye aktarılmış şekliyle okuyoruz. Gözümün önünden gitmeyen biçimli endamındır. Bütün hayalim senin o olağanüstü halindir. Şaşkınlığın karanlığına düşmüş batıp çıkarken ümit, önümde kılavuz olan ışık senin hayalindir. Gökyüzünü isteyerek gittin ey ilahi nur. Ufuktan süzülüp geçen gölgelerin şimdi arkandadır. Bu kainat senin hatıranla dopdoludur. Zemin zaman bana senin yüzünü hatırlatır. Bütün her tarafta benzerlerin yansımaktadır. Esir sanki senin büyüklüğünün aynasıdır. Şu parlayan yıldızlar irfanının şimşekleri. Geceler eşyayı kavrayıştaki olgunluğundur. Sabah o çehreden feyizli bir nişan. Şafakta dalgalanan renk senin al rengindir. Gözümde yücelik dereceni anlatmak ancak gökyüzüyle mümkündür. O senin apaçık misalindir. Dağlar azminin ağırbaşlı heykelidir. Kayalarsa hafifliğe düşman ahlakını temsil ederler. Bulut inciler saçan cömertlik elindir. Güneş sürekli parlayan düşünme gücündür. Güneşin doğuşu gülümseyişinin güzel tablosudur. Batışıysa kırgın ve kederli zamanındır. Havada kutsal fikirlerin dalgalanır. Sular ruhumu coşturan sözlerindir. Çemende oynaşır yüzünün baharı. Sabah rüzgarı sana kavuşma ümidinin müjdeleri. Kış ardında coşan büyük kıyamettir. Bahar sonu gelmeyen şiirinin hatırasıdır. Hülasa,
araştıran bakışımın önünde dünya, senin zatına ait bir sayfadır. Senin anlamını taşır. Senin güzel hayalin ki bir zaman ey dost, geceye benzeyen ruhumda binlerce arzu uyandırdığı sırada, bana gelecek sabahının doğuşu gibi gelirdi. Bugün artık bulutların altını mekan tutmaktadır. İncelikleri gören gözlerime bahar sabahı, garip, gariplerin akşamı kadar hazin gelmektedir. Yeşil hayat elbisesini giymiş, oynaşan ağaçlarsa, örtüsünden soyulmuş heybetli iskeletler gibidir. Bütün bu yeşil alan, bu yeni bitmiş çimen, yeşil bir örtünün altında bir derin mezar. Taze dallarda şarkılar söylüyorken bülbül, can kulağıma ahiret sesleri gelmektedir. Dalgalanarak gözlerinde ışıklı çiğ damlaları, çiçek bahçesinde sanki şarkı söylüyor çiçekler. Bütün güzellikler cihanında parlayan eserler, senin zatına ait şeyler, senin anlamın iken, ruhumu derinden coşturup kararsız bırakıyor bugün o yaratılışın kucağında inleyen şiirler. Dünya şimdi senin batışınla karanlığa gömülmüştür. Bugün doğmuyor artık o nazlı sabahlar. Sen ey gökleri aydınlatan ezeli ışık, bu dünyayı bıraktın ardında kapkaranlık. Seninle aramıza bir ebedi perde gelirdi. Açıldı senin büyüklüğünün önünde Allah'ın zat alemi. Hüzünlü hatıralarının diyar diyar karşıma çıkması gibi, cihan cihan dolaşırsın ötel her alemini. Nasıl ki hüzünlü hatıran gezer diyar diyar, gerçek hayat ancak senin sonsuz hayatındır. Şu geçici gürültülü hayat bir azaptan ibaret. Rahatı nerede bulur ah bu terk edilmiş kalbim? Göğsümün derinliğinde binlerce bitmeyen kargaşa var. Demek görünmeyeceksin ebediyen bana sen. Demek uzaktasın ey sevgili dost benden. Hayata sen beni bağlamış iken şimdi, acaba nasıl yaşarım söyle, ah sensiz ben. Günün birinde gelirsin de, eski alemler devam eder yine birlikte öyle neşelişen. Bu geçim kavgasından el çeker ararız, seninle tenhalığın kucağında gizli bir sığınak. Karışmayız şu dünyanın varına yoğuna hiç. Nasıl ki bunca zamandır karışmadık zaten, uzakta aksede dursun o korkunç kargaşa. Sessizlik içinde biz ey dost, tek ruh, tek beden devam eder gideriz her zamanki ahenge. Döner çevremiz üstünde hep senin namen, düğümleri çözen sözlerinle olayların örtüleri, yavaş yavaş sıyrılıp apaçık bir aydınlık görülür. Kudret perdesinin ötesinde gizlenen sırrın önünde, manalı sözlerin bin pencere açar da, görünür o zaman ruh alemi karşımızda. Kaybolup gider gözümüzden bütün varlık bağları. Birer ilham namesi olan şiirlerini, tam bir vecd içinde tekrar dinlerim derken, bütün emellerimin hepsi yerle bir oldu. Meğerse olmayacakmış ne bir gelen ne giden. Meğer açılmayacakmış sonsuza dek artık o perde perde gerçekler, o düğümler, o ağzın. Yazık ki yükselerek doğduğu yerde karar kıldı o pırıl pırıl ilhamlar, hem de pek erken. Niçin batı verdin sen ey doğunun yıldızı, henüz kemalini anlayamadan zavallı vatan? Şu son zamanda kaybın kadar acı bir kayıp isabet etmedi doğunun ufuklarına İbrahim.
Gerçi milletin kendini yükselteceğini ümit ettiği 5-10 büyük adam, 5-10 yüce varlık birer birer kaybedilmişti senden evvelce. Fakat senin ardından binlerce ümit sonuçsuz kaldı. Yarım asırda uyanmış şu feyz meşalesine bakın. Bir anda dönüp çürümüş toprakla örtüldü. Tasavvur edemezdim ki ansızın dursun milletin kurtuluşu için çırpınan o merhametli yürek. Hayal edemezdim ki temaşadan geri kalsın doğu ufuklarında dolaşan o hikmet dolu fikir. Toprağın örtüsüne büründün ey edep ışığı. Fakat o parıltı ki hatırımdadır asla sönmez. Durup mezarının üstünde ağladıkça bulut, gelip başında inledikçe ruhu rüzgarın, rahmet melekleri yüce alemden mezarına inip senin büyüklüğünü andıkça, bahar vakti çiçeklerde nefeslerinin hatırası, ruhuma bin güzel koku duyurdukça, döner hayalimin en derin yerlerinde, senin o güzel güzel silüetin ey eski dost, acıya uğrayan yalnız ailen midir? Yazık. Bıraktın arkanda binlerce ocağı yetim. Senin lütfunun teselli edici eliyle gözyaşı içinde yüzen çehreler bir anda gürlerdi. Hazinelere sahip olsan bunları merhametle dolu, çok bereketli cömertliğin yoksullarla paylaşırdı. O bir erdemler dünyasıydı, yok olup gitti. Nedir Allah'ım, bu büyük değişiklik ne içindir? Ey çok değerli, seçkin hatırasıyla ruhumda hayatını sürdüren, ey bereket dolu bütün parıltısında ezel sabahının görkemini taşıyan, dünya dar gelince isteklerine öteler kucak açtı yüceliğine. Bu imtihan yerine bakmaz da ruhun can atardı yükselmeye. En sonra o arşa dayanmış olan nur yükseldi Allah katına. Zaman şimdi mutluluğunun zamanıdır. Ruhlar saygı dolu sohbet arkadaşlarındır. Allah'ın yardımı yolunda yoldaş olarak şu karanlık fezayı bir anda geçtin. Bekanın şafağına vardığında göründü gözlerine hakikat. Hala gidiyorsun. Allah Allah! Ey Allah'ın gül bahçesine kanat açan dost! Uçuşuna bir son olmayacak mı? Her gülün dibinde hayalin gömülü. Her gonca olgunluğunun kitabesi. Kaybolup giden yüzün her yerde. Aşikar olan manaların her yerde, bir yerde görünmüyorsun ama her yerde besbelli güzelliklerin. Ey sen ki Allah'ın sırlarına ortak oldun da yabancılaştı sana alem. Hatırlayacak mısın ki bilmem, dünya denilen bu matem dolu zindan benim için hala bir imtihan yeridir. Ve şu ana dek kurtulmamışımdır. Ey dert ortağı sevgili dostum! Mahvoldu Allah bilir kararım, sarsıldı olanca sabır ve tahammülüm, bitkindir ardından inleyen ruhum. Gittin, beni kimsesiz bıraktın, yaktın beni, hasretinle yaktın.